Bueno, voy a leer un poema de amor. Hay quien dice, y no le falta razón, que los poemas de amor son los que peor envejecen, son los más difíciles. No, será algún tonta. Pero yo creo que de pronto el amor, en fin, la historia de la poesía lo dice, ¿no? La cantidad de poemas de amor. Este es un poema de amor un poco especial, porque veréis, yo quería hacer un poema de amor útil. La palabra útil, yo, dicho sea de paso, la odio, ¿eh? Y en estos tiempos de utilitarismo más. Pero bueno, en este caso quería que fuera útil para conquistar a otra persona. Y se me ocurrió, yo soy una admiradora de Lewis Carroll, hasta el punto que he traducido sus poemas, algunos de sus poemas, porque empezó con 12 años y acabó en la senectud. Y me deslumbra mucho de él cómo ha inventado en muchas de sus obras literarias un lenguaje paralelo, simétrico, que mantiene la sintaxis, la morfología, la fonética, en general las reglas gramaticales del inglés, pero no es inglés. Pero suena como si fuera inglés y te da la sensación de que en cualquier momento te vas a arrancar a comprenderlo. Y eso no sucede nunca. Y son... como la música. Sí, algo así. Es la misma sensación de la música, ¿no? Suena familiar. Parece que no vas a poder decir, me está diciendo esto y nunca llega. Exacto, como el horizonte. Bueno, y él se inventa estas criaturas, el Jabberwock, el Bandersnatch, que son criaturas que todos hemos visto, ¿no? Aunque tengan otros nombres, y hay traductores además que las han traducido con unos nombres fantásticos. Entonces yo, digamos que un poco emulando humildemente a Lewis Carroll y a otros muchos grandes poetas de la tradición, digamos, en español, como Vicente Huidobro desde Chile, que han jugado con el idioma, yo quise hacer una declaramor de acción, que me sirviese. Ya ves, topués de desdo, va el cestino y pulsa un hecho a mis dueños. Y bien iba que decirlo, mis resultas soñaron vencedores. A altas esturas se cora el tornazón, un gato manso. Será de tanto y matir laginando. Sin rógica ni ley, contra cronóstico, yo te encimo por quiero de mis propias creencias. Como una gatria en perra, yo te amo. Y así lo testibrico y lo rufico para que efecta surto ante el interesado. Yo quiero ser filóloga. Yo quiero ser filóloga, por Dios. Te confieso que no, mucho efecto no surtió. Pero bueno, hay que saber perder.